Yang ni pơpĭ pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 14, mơ̆ng glông 1 truh pơ 12. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng ƀing juăt tui Ñu tui anai: Pran jua gih anăm bơngơ̆t ôh, đaŏ gưt bĕ kơ Khua Yang Adai, hăng đaŏ gưt bĕ kơ Kâo mơ̆n. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih dŏ, plă ƀu djơ̆ tui anŭn Kâo laĭ laih kơ gih, yua kơ Kâo nao pơprăp anih brơi kơ gih. Hăng tơdah Kâo nao pơprăp anih brơi kơ gih, sĭt Kâo amra rai dơ̆ng, kiăng kơ tŭ gih tôm Kâo. Đah mơ̆ pơpă Kâo dŏ, gih dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Hăng pơpă Kâo nao, gih thâo jơlan laih. Tôma laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, gơmơi ƀu thâo pơpă Ih nao, hiư̆m gơmơi dưi thâo jơlan? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Kâo pô yơh jơlan hăng tơlơi sĭt, tơlơi hơdip. Ƀu hmâo hlơi ôh dưi nao pơ Ama, plă ƀu tơkê ôh pơ Kâo. Tơdah gih thâo Kâo, gih thâo mơ̆n Ama Kâo. Mơ̆ng anai ƀing gih thâo Ñu hăng ƀuh laih Ñu. Philip laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa, anŭn djŏp yơh kơ gơmơi. Yêsu Khua laĭ kơ ñu: Sui thŭn yŭn blan laih Kâo dŏ tôm gih, samơ̆, ơ Philip, ih ƀu thâo krăn Kâo ôh hă? Hlơi ƀuh Kâo, ƀuh laih Ama. Hơnŭn hiư̆m ih laĭ: Pơƀuh bĕ Ama brơi kơ gơmơi đa? Ih ƀu tui gưt ôh Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo hă? Dŭm hiăp Kâo laĭ kơ gih, ƀu djơ̆ Kâo laĭ mơ̆ng Kâo pô ôh, samơ̆ Ama yơh Pô dŏ amăng Kâo mă bruă Ñu. Đaŏ gưt bĕ kơ Kâo. Kâo dŏ amăng Ama, hăng Ama dŏ amăng Kâo. Plă ƀu tui anŭn, đaŏ gưt bĕ yua kơ dŭm bruă anŭn. Sĭt biă, sĭt biă, Kâo laĭ kơ gih, hlơi đaŏ gưt kơ Kâo, dŭm bruă Kâo ngă, ñu amra ngă mơ̆n, hăng ñu amra ngă dŭm bruă prŏng prin hloh kơ anŭn dơ̆ng, yua kơ Kâo nao pơ Ama. Hăng hơgơt gih rơkâo amăng anăn Kâo, Kâo amra ngă brơi, đah mơ̆ Ama dưi ư-ang amăng Ană. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal rơma, bơyan Paskha, bơyan Yêsu Khua hơdip glaĭ. Črăn 14 amăng hră Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan. Jing kar hăng anŏ khul jơnum ba glaĭ ta amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč. Amăng tơlơi Yuan anŭn ñu laĭ là phòng tiệc ly. Či laĭ tơlơi ƀơ̆ng huă hlâo kơ Yêsu Khua nao, Anh djai tơnap yua kơ ƀing ta, kiăng kơ pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnŭk anai, hmâo lu bruă, mă hăng lu tơlơi Yêsu Khua pơhiăp, yôm phăn biă mă brơi kơ ƀing ta. Ta thâo laih, amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnŭk anai, anŭn Yêsu Khua rao tơkai brơi laih kơ ƀing juăt tui Ñu. Pơjing laih bruă hơduah bơni amăng drơi drah Ñu. Anŭn yơh dŭm bruă yôm hloh hăng dŭm tơlơi Yêsu Khua pơhiăp bit kar hăng ta phrâo hmư̆ anai, jing mơak biă mă, hmâo yua biă mă kơ ƀing ta. Ta thâo laih mơ̆n, amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnŭk anai yơh, anŭn Jua Adai trŭn rai. Yêsu Khua, Ama Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Ñu, brơi Ñu ngă khua. Hăng Ñu čơkă tŭ Jua Adai, hăng bluh trŭn, tuh trŭn brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi ta ƀuh hăng hmư̆ amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnŭk anai mơ̆n. Hăng Yêsu Khua hmâo pơtă brơi kơ ƀing ta, anăm nao pơpă ôh, anăm mă bruă hơget hơget ôh, biă dah dŏ čang tơguan kơ Jua Adai trŭn rai. Hăng ta thâo laih khul jơnum mơ̆ng blung pơtôm pơƀut mŭt sa hrŏm amăng duapăn hrơi. Hăng truh pơ hrơi tal 10, Jua Adai trŭn rai. Gơñu dŏ čang tơguan, ƀu djơ̆ lĕ dŏ đôđač ôh, biă dah gơñu mŭt sa hrŏm, iâu laĭ hrŏm amăng hră Bruă Kơnuă, hmâo laĭ laih, ƀơi črăn 1, glông 14, abih bang ƀing đah rơkơi anŭn pơtôm pơƀut mŭt sa hrŏm, triăng iâu laĭ, iâu laĭ hrŏm hăng amĭ Maria, amĭ Yêsu Khua, iâu laĭ hrŏm hăng ƀing đah kơmơi. Yua anŭn yơh, amăng dŭm hrơi anai, ƀing ta hơdơr pơprăp iâu laĭ čơkă tŭ Jua, iâu laĭ Jua hrŏm hăng amĭ Maria, hmâo amĭ Maria dŏ hrŏm. Yua anŭn mơ̆n, blan rơma anai hmâo anăn blan amĭ Maria mơ̆n. Yua kơ hmâo amĭ Maria dŏ amăng krah khul jơnum, iâu laĭ rơkâo Jua Adai trŭn rai. Ƀing ta iâu laĭ Jua mơ̆n, hrŏm hăng amĭ Maria. Hăng amăng blan rơma anai sĭt hmâo hrơi ta pơpŭ kơ hrơi Jua Adai trŭn rai. Anŭn yơh yôm hloh. Hăng amăng blan rơma anai hmâo tơlơi pơpŭ kơ amĭ Maria pơƀuh pơrơđah ñu pô ƀơi Fatima, kơnol 13 blan rơma. Ñu anŭn khul jơnum mơyang hmâo tơlơi pơpŭ anŭn, hăng hmâo tơlơi hơdơr anŭn mơ̆n. Yua anŭn yơh, blan ta anŭn, mơtô ta juăt pơyơr bơnga kơ amĭ Maria amăng blan anai. Anŭn yơh yua kơ amĭ Maria jing pô iâu laĭ rơkâo Jua Adai trŭn rai. Ta mŭt hrŏm bĕ hăng amĭ Maria rơkâo iâu laĭ nanao rơkâo Jua Adai trŭn rai hăng ta. Kơ yua dah Yêsu Khua hơdip glaĭ, djai hăng hơdip glaĭ, kiăng kơ brơi Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ ta hơdip mơ̆ng Jua Adai, tui Jua Adai. Ƀu hmâo mơ̆ng tơlơi hơget dơ̆ng tah, ƀu hmâo tơlơi mơ̆ng mơnuih, mơ̆ng lŏn tơnah tah, biă dah mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh tơlơi hơdip phrâo. Anŭn yơh tơlơi hơdip glaĭ. Anŭn yơh tơlơi hơdip mơyang. Anŭn yơh, yua anŭn yơh, Tŭ ta anai, amăng blan anai, ƀing ta mŭt sa hrŏm hăng Amĭ Maria, iâu laĭ yua bĕ. Bơni rơkâo Amĭ Maria gum djru brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Amĭ Maria, bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Jua Adai, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ kâo laih.